Jesuh suahnak ding thu simcianak pawl thu Bible ah tawite kan zoh ding. Leitlun ah 6 billion lenglo minung kan um i Jesuh suah vekin suah hlan ihsin simciami zohman a um lo. Jesuh cu a suah hlan kum thawng tampi rei sin rak simciami si. Leilung sersiam tir ihsin, Genesis Siamtirnak bung 3 cang 15 kan hmumi cu nunau thawn ka lo ral awter ding i nan tesinfa tiangin nan ral aw ding, na lu a lo subek ding i nangin a kedil na cuk ding, tiah Pathian in rulpi hnenah camsiatnak rak pek. Cumi cu Jesuh ra lai dingmi thu kha rak simcianak a si. Milai tluksiatnak ihsin a rak thok ciami si. Cuihsin Abraham kha Pathian a kawh tikah Pathian in Abraham hnenah, na cithlah sung ihsin leitlun miphun hmuahhmuah thluasuah ka pek ding, tiah a rak sim cia. Cumi cu Jesuh suah hlan kum 1400 lenglo lai rei ah a rak si. Cumi na cithlah a timi kha Jesuh Khrih, Abraham tesinfa i hrinmi Jesuh Khrih a si ding timi kha rak sim cianak a si. Jesuh Khrih sung ihsin leitlun miphun hmuahhmuah hnenah Pathian in thluasuah pek ding thu kha, leitlun kum siar i kum 1400 Jesuh suah hlan cumi rei ah a rak sim ciami a si. Cun David siangpahrang hnenah kamsang Samuel a rak sim ciami hi tuihsin kum 2000, AD kum 2000 hnu lam a si kan siar si le, tuihsin kum 3000 lai rei zo, Jesuh suah hlan kum 1000 lenglo rei ah a rak sim ciami cu, tesinfa na nei vivo ding i na uknak cu a kumkhua in ka hmunter ding, na siangpahrang uknak cu a cem dah lo ding, tiah va sim aw, tiah Samuel in a rak sim ciami kha Jesuh Khrih thu rak simnak a si. Cun Jeremiah hnenah a simmi cu, cun Bawipa in David tesinfa sungin a felmi pakhat siangpahrang i ka hril tikcu a ra thleng ding. Cuih siangpahrang in fimnak thawn a dingmi, a dikmi lawng a tuah ding, tiah a rak sim cia. Fimnak thawn a khatmi siangpahrang a ra ding timi a rak sim ciami hi Jesuh Khrih a ra dingmi thu kha a rak sim ciami a si. Cun Pathian in Moses vek kamsang pakhat a ra lai ding tiah a rak sim cia lala, dan pek salnak a rak sim ciami cu, Bawipa nan Pathian cun nanmah i unau sungin keimah vek profet nanmah i hrangah a suahter ding i cuih thu cu nan ngai sawn pei. Anmah lakin nangmah vek profet ka suahter ding. Cuih profet cu a ṭong dingmi ka sim ding i ka thupekmi hmuahhmuah misenpi hnenah a sim ṭheh ding, a ti. Jesuh Khrih rak suahnak ding kha kum reipi a rak sim ciami. Jesuh Khrih cu fala thianghlim hrin a si ding timi thu kha rak sim. Fala thianghlim hrin, mipa pawl lo i nunau pakhat in a pum sungah nau pai ding i hrin a si ding timi thu Isaiah hnenah rak sim cia. Atu ah Bawipa amah rori in khihhmuhnak a lo pe ding fala thianghlim pakhat in fa a von i fapa a hring ding i a hmin ah Immanuel tiah an sak ding. Immanuel timi cu Pathian kan hnenah a um tinak a si. Isaiah hnenah rak sim ciami a si, Jesuh ra suah ding hi. Cun Jesuh Khrih ra suahnak ding hi kum reipi sin leitlun minung hnenah rak phuan suah ciami a si. Pathian fa, Pathian tiah kawhmi fapa a suak ding tiah rak sim ciami a si. Cun Isaiah sungah bung 9 cang 6 cang 7nak kan hmuh theimi cu himi hi Bawi Jesuh suah hlan kum 700 tluk lai rei ah rak sim zomi a si. Kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo, amah cu in uktu a si ding. Amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding. A siangpahrang uknak le huham cu a ṭhangso vivo ding. A uknak sungah kumkhua in daihnak a um ding. Siangpahrang David ai ah a uk ding. Dingnak le thuhmaan thawn a uk ding i atu le kumkhua in a uk ding a si. Cungnungbik Bawipa in hi thu hmuahhmuah a tuah ding, tiah a ti. Cun ah Pathian tiah kawh a si ding, a ti. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian tiah kawh a si ding ti. Minung i hrinmi ziangte cu Pathian tiah kawh a si ding tiah Bible rak sim ciami. Cucu Jesuh Khrih a ratnak ding thu i rak sim ciami a si. Thilmak a tuah ding tiah Isaiah. Thinnaumi a beidongmi hnenah, "Cak uhla, zianghman ṭih hlah uh, Pathian nanmah run dingah a ra lai, na ral pawl parih phulak dingah a ra si," tiah sim uh, ti. Mitcaw pawl in khua an hmu thei ding i, hnaset pawl in hna a vang ding, ke awlmi in an khir an lam ding i, a ṭong thei lomi pawl an ṭong thei ding timi Jesuh Khrih leitlun a um lai a rak tuah rorimi kha a suah hlan kum 700 rei lai sin rak sim ciami a si. Kha pawl kha Bible sung rak ngan cia ṭhepṭhep, prophet in Pathian kamsang pawl hnenah rak phuan ciami kha Jesuh leitlun ah khan a rak cangmi pawl an si. Messiah suah hlan ah ramhruaitu a ra hmaisa ding a ti. Aw a thang i Bawipa hrangah hramlak ah lamhruaitu, ramhruaitu cu lamhruaitu ra hmai ding tiah ti. Hramlak ah ramṭhing ah lamzin tuah uh tiah ti. Isaiah sung rak sim cia, John the Baptist, John Tinhimtu rat ding kha Isaiah sung sim cia mi si. Aw thang i Bawipa hrangah hramlak ramṭhing ah lamzin tuah uh tiah ti. Cun ramṭhing ah timi cu thlarau lamah thim lakah ramcar ram ah khan a lamzin rak sial cia uh. Cuticun Bawipa ra ding tiah khan rak sim cia mi si. Cuticun John the Baptist, John Tinhimtu leitlun rat tikah nan sual sir uh tiah Pathian uknak ram cu nai zo si tiah a rak sim ding, a sual sir ding a tinhimnak a rak pek kha Jesuh ratnak ding lamzin rak sial cianak hrangah a rak John the Baptist, John Tinhimtu kha ratnak a si. Pathian rundamnak leitlun kili tiang a thleng ding. Cun Jesuh Khrih i leitlun rundamnak a ṭuan suakmi hi leitlun hmun kili a deng tiang a thleng ding timi thu rak sim cia. Bawipa in keimah riantu na ṭuanvo thupi sinsin a um. A tangsun Israel mi pawl hnenah a hlan vekin hminthannak na thlenter sal ding lawng si loin leilung pumpi runnak an ngah theinak dingah nangmah cu miphun tampi hnen i tleunak ah ka lo tuah ding a si. I ti, rundamnak cu leitlun mizapi hrangah a si. Cumi cu hi Jesuh Khrih i rundamnak hi leitlun miphun tintian Israel miphun pawl hrang lawng si loin a si ding timi thu i rak sim ciami a si. An thawi ding a ti. Jesuh Messiah cu an thawi an vawt ding. Isaiah sung sim cia cu i vawtu pawl hrangah ka zaang cu ka tun. I hmuhsuamtu pawl cu ka kham lo, ka khahmul an bawt i ka hmai cil in phui khale ka dawn lo si ti. Jesuh in a tuarnak ding, amah hremtu pawl a par an tuar ding pawl kha rak sim ciami thu a si himi. Messiah cu hnon a tuar ding. Isaiah sung thotho rak sim ciami cu Messiah cu Jesuh Khrih cu leitlun a rat tikah cun amah hi an hnong ding a ti. Atu ka simmi hi a zumtu an rak um dah lem pei maw? Hi thil ah hin Bawipa i kut a hmutu an rak um lem pei maw? A ti hi tawkah a harsatnak a tuar ding hmuahhmuah le hnon a tuar ding pawl khi rak sim cia a si. Pathian siahhlawh cu sual man pek in a thi ding a ti. Amah in sualnak zianghman a tuah lo. Asinain amah cu kan zonzaihnak tuartu a si, kan natnak phurtu khal a si, tiah Isaiah sungah kamsam in a rak sim ciami pawl i Jesuh Khrih a tuarnak ding pawl hmuahhmuah a rak sim ciami a si. Amah mawhsiattu pawl hmaiah a ka a cip ding a ti. Zianghman thu a ṭong lo ding. An tisiat zet nain thindai tein a tuar, kam khat hman a ṭong lo. Thah ding i an fehpimi tuu fate bangin a hmul meh dingmi tuu bangin a ka in a ṭongkam zianghman a suah lo ti. Cutikah an hrem tikah an kaih i an thah ding an hruai tik khalah khan a Pathian sinak kha dai tein a ret ṭhat i cutin a tuar cuahco ding thu kha Isaiah in a rak sim ciami a si. Pathian siahhlawh cu milian pa i thlan sungah phum a si ding a ti. Isaiah sungah um thotho, Isaiah 53:9nak ah miṭhalo pawl thawn thlan ah an ret, milian hnenah an phum a ti. Misual pawl lakah siar tel a si ding. Cun misual lakah thlai that a si, misual lakah phum in a um i misual sualnak, leitlun sualnak kha phur in a thi ding thu pawl rak sim ciami a si. Jesuh in amah cu Messiah a si thu a sim. Cutin Jesuh leitlun a rat tikah amah hi Messiah a ra ding an timi a sinak thu pawl kha hinah kan hmuh theimi cu leitlun a um lai ah John bung 4 cang 26 ah Jesuh in nan hnen i a ṭong rerotu hi amah cu ka si, a ti. Jesuh Messiah a ra ding tiah nan rak hngah ringringmi cu keimah hi ka si tiah a sim. Cutin Jesuh in leitlun a rat tikah amah thu prophet kamsang pawl rak sim zia thu pawl khal kha a sim. Jesuh in amah i thihnak le thawhsalnak ding thu pawl khal a sim. Leitlun a um lai ah amah cu a thi ding i an that, thah an a tuar ding i cutin ni thum hnuah thawhsal ding thu pawl khal hi a sim cia thluh. Messiah cu Bethlehem ah a suak ding timi thu hi khal hi rak sim cia, Micah in rak sim cia, Bethlehem ah Messiah mi ropi a suak ding, Pathian a rung suak ding thu khal kha rak sim ciami a si. Jesuh cu a rualpi pawl i zuar a si ding a ti. Sam ah ka rualpi a ṭha bik, ka rinsan bikmi le ka rawl i ṭawmtu rori in i phiar sawm zo, tiah Sam cangantu rak ngan hi Jesuh i a tuar dingmi pawl kha rak ngan ciami a si. Messiah cu laknote to in Jerusalem ah a lut ding timi kha Zechariah in a rak sim cia. Kha i tumkau ni in ti Jerusalem ah an feh. Laknote to in rak fehmi pawl khal hi Bible sung rak sim ciami a si. Cun hi pawl hi mangbangza in Bible in a rak sim ciami pawl an si. Cun ahcun Jesuh a rat, leitlun a ratnak ding hi Bible i sim cia lomi um lo, a sim ciami lawnglawng nitin hi tawk leitlun ah a famkimmi sawn a si. Jesuh thah a tuar ding thu khal kha sim cia a si. Cun a leitlun a nunnak, thilmak a tuar ding pawl, thawi a tuar ding, hnon a tuar ding, amai rualpi, a rawl ipi mi rori in a zuar ding thu pawl kha rak sim ciami Bible sungah Zechariah sungah a thihnak a tuar ding kha rak sim ciami si. Cun Jesuh hi leitlun a rat tikah a rat hlan kum reipi kum thawng rero in minung hnen a rak phuan ciami a si. Cuvek thotho in tu hi leitlun a rat tik i rundamnak ṭuansuak ding i a ṭuanmi pawl, leitlun miphun hmuahhmuah hnenah a rundamnak thuthangṭha phuan suah a si ding pawl, leitlun miphun tintian hnenah rundamnak thuthangṭha phuan, leitlun miphun tampi in amah rundam an co ding le Pathian in rundamnak pek ding thu pawl khal rak sim cia si. A thihnak a suahnak ding pawl khal hi. Cun ahcun Jesuh Khrih suah ni caan pha leitlun ah kan lawm caan a thleng vekin zumtu unau pawl, kannih kan biakmi kan Pathian cu kumkhua i nungmi Pathian a si. Pathian in leitlun a rak phuan ciami Pathian kan bia a si timi hi kan zaten thinlung hngetkhoh zet, zumnak hngetkhohmi, a nungmi, a hnin thei lomi zumnak nei cio u si, tiah Jesuh Khrih suah ni caan pha Sweet December hrangah tawite Bible caang thlirkhawmnak kan neihmi cu a si sehla, Pathian kan zate hrangah thluasuahnak pek sak hram seh. Amen.